Naaramid iti may nga pansiyot iti Police Provincial Office Camp Elpidio Quirino, Bulag, Bantay, Ilocosur. Adinod ta nga nagbibinalubal dagiti grupo ti gun club nga naggapo pa iti naduma-duma nga ili ken probinsya. Akas iti Santa Maria, Ciudad Tibigan ken Candon, Ilocos Norte, Abra, Pangasinan, La Union, Benguet ken Dadumapay. Nako na nilay ka sa nga 10 ket 7 iti tawen na, membro iti Santa Maria Ilocosur Shooters Club nang rugi isuna nga nagayayam iti kastoy nga sport. Idi agtawen isuna iti 14. Dita anak kunana nga mismo ti amana iti nangalukoy ken kuana nga gayayam iti kastoy. Bayaga mo kami nga gayayam. Sigon met kini Colonel Benigno Antonio, 3 bulan nga naplano iti daytoy nga kompetisyon sakbay ana aramid. Membro ng Duara, yung Divine Word College at saka UNP Advanced ROTC Alumni Association. And then napag-agreean nga namin na ito ay joint effort namin ito. Itong shoot fest na ito. Oo, sila ang nangolekta. Gagamitin naman sa nila, sa mga activities nila. Iti may nga ganwat iti daytoy nga sports ket ipamula kadagiti addaan iti paltog no kasano iti osto nga panagusar. Lahat ng mga hawak kong CDC dito sa Region 1 at saka doon sa Abra and Benguet ng Cordillera, may mga team na dala sila, tigwa 1 team composed of at least 5 shooters na mga reservists at saka personnel ko sa CDC mismo. Ito yung dumating ako kaninang umaga, tinignan ko itong mga stages ng pagkakanta ng ito. Kung mapansin mo ay itong mga target paper ay nasa baba para maiwasan yung mag-aawol na bala para walang madisgrasya. Pababa lahat kung mapansin ninyo. May palagip nga tinawen-tawen nga mararamid iti pansiyot iti Police Provincial Office. Ryan Pardo, Core TV News.